Ya, kasih contoh untuk motor bagian sini ya. Iya. Kalau ini harus jangan pakai pepukan. Hangat lah. Kayak habis kena air panas. Iya, air kena air, habis kena air panas. Ini makanya ya. kamu ini. Enak sih enak. Coba gini. Ada saluran di sini ya. Ada. Ajarin. Kalau ini biasa kesemutan tangan lebih besar. Oh iya. Sebenarnya bebas kita aplikasikan yang kendala di sini. Ini cuma ambil apa? Ambil contoh aja. Sebenarnya bukan OS ya, harus gitu. Di sini aja sakit. Di tangan kakinya biarin agak lama juga dia. Nggak kayak di badan soalnya. Jari saya Agak sembunyi. batasnya area sini aja yang boleh. Iya.